Reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Durrani, hala'o enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino Lopes, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu primáriu infánsia iha Timor-Leste. Kinta-feira semana ne'e, Bilal Durrani hala'o enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes, ne'ebé akompaña husi Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, governu sei haree dezenvolvimentu labarik husi tinan 0 to'o tinan 7. Tanba labarik barak mak krekas no ida-ne'e sei sai problema boot. Se ami ko'alia kona-ba asuntu dezenvolvimentu primáriu da infánsia, ou ka iha lian inglés dehan katak early childhood development, ne'ebé mak programa ida-ne'e sei iha tutela señór Vise-Primeiru-Ministru nian, i depois sei servisu hamutuk ho steering committee ida, ne'ebé mak kompostu husi ministériu hotu iha áreas sosiais nian, maibé ida-ne'e enkontru primeiru, i ba oin atu hanoin oinsá mak tenke estabelese steering committee ida, atu nune'e hotu-hotu bele servisu, atu haree ba asuntu ne'ebé maka ba dezenvolvimentu labarik nian husi idade tinan 0 to'o iha tinan 7, iha ne'ebé ita hatene katak iha ita-nia rain krekas, raes badak, ne'e sei sai problema boot, i nune'e mós teoretikamente hateten katak wainhira labarik ida mak nia dezenvolvimentu sedu la'o la di'ak, ninia dezenvolvimentu kontinua iha edukasaun ou ka iha área hotu sei afeta tebetebes tanba nia la iha fundasaun ida mak di'ak. I mós teoretikamente hatete katak se nasaun investe di'ak ba iha idade ida-ne'e, sei hetan retornu ida mak boot. I teoria ne'e hatete ita investe 1 dólar ba labarik ida iha idade 0 to'o 7 anos, nia retornu sei sai 7 dólares iha ninia moris. I mós sei halo povu Timor ka nasaun ida mak forte tanba iha sidadaun sira ne'ebé maka matenek, saudavel, i sira bele halo servisu ho di'ak liután. Enkuantu reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Durrani afirma, labarik sira presiza nutrisaun no edukasaun. Tanba ne'e, Vise-Primeiru-Ministru halo koordenasaun ho liña ministeriais hotu, ne'ebé ko'alia kona-ba edukasaun no saúde. Ne'e importante tebes atu tau hamutuk oinsá mak bele hala'o dezenvolvimentu sedu ba labarik sira iha Timor-Leste. So today, His Excellency, the Vice Prime Minister, Her Excellency, the Minister of Education, and UNICEF met to look at the needs of children, especially in the early years, in the first 5 years, holistically. Nutrition, as you mentioned, being one of them, but also health, also learning, and also protection for them against violence. Ya, ohin loron ida-ne'e, UNICEF mai hamutuk ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, no mós Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun, atu hamutuk, atu haree loloos nesesidade saida mak labarik sira urjentemente presiza liu, ida mak ohin ita-boot sira ko'alia, ida kona-ba nutrisaun, kona-ba edukasaun, no kona-ba buat seluk-seluk mós ba labarik sira iha Timor-Leste. His Excellency, the Vice Prime Minister, is also the Coordinating Minister for Social Affairs, and under that, he will oversee or coordinate the work of different line ministries like the Ministry of Health, Education, Social Solidarity, Inclusion, Justice, and all of these ministries have different roles to play to impact the life of a child. And that's why it's very important to have coordination at the government level. Mas ita-boot sira hatene katak ita-nia Vise-Primeiru-Ministru maka agora daudaun hala'o koordenasaun ba liñas ministeriais sira hotu, ne'ebé mak ko'alia kona-ba edukasaun, ko'alia kona-ba saúde, buat sira hotu ne'ebé maka importante tebes atu tau hamutuk para oinsá para haree atu hala'o dezenvolvimentu sedu ba labarik ninian iha Timor-Leste. Now, your point about malnutrition, if you don't do anything in the first 1,000 days, from the time a mother becomes pregnant to the second birthday of the child, if you don't intervene at that time, the children of Timor-Leste will stay stunted. Stunting can only be stopped, prevented, and reversed in the first 1,000 days of a child's life. Ita-boot hanesan ohin ko'alia kona-ba nutrisaun, ne'e buat ida importante ba ita, mak ita tenke hatene kona-ba hanesan loron 1000 primeiru bainhira kuandu labarik ida moris. Ou, misalnya labarik ida hahú moris to'o tinan 2. Ne'e intervensaun tenke rápidu tebes, i tenke lalais tebes. Kuandu ita atraza husi momentu ida-ne'ebá ne'e, quer dizer, hanesan labarik ne'e sei lakon ninia vida saudavel para. No dadus ou númeru malnutrisaun iha Timor-Leste, daudaun ne'e labarik Timor-Leste iha porsentu 47 mak moras raes badak. Nune'e apoiu hirak ne'e importante atu haree oinsá mak atu redús malnutrisaun iha Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.